Number 2, lero nacha na inje goja gusarira the project ye nyagitari itoga ekiagara ntobwate umugaba nango chale committee Nairobi tareine sangine ngo nyorore ngato kuligirwa masakara twate nyagitari elio maisegere buya Mario Kanaro inje nacha ga igambarangeri ndakirori yinko bolia maswali ondeta ataba ngoko mogene bitana correct una muante biri mutagete nyagitari iguru no na bangina bakwenda gwekonya rangia abuntoremo igo yinko bwaje gendeke yonko bwadi kwa niaba ya bantu kwa niaba ya mu nando mondraba yo tobolia maswali ngene bitina tore ototagete totebiwe ese que usi ege Swahili ege Songo nanyolo yo maite que Faransa totebi tiweza chia vege tu ega shilingi milioni 5 ngaichia koroi amungo betoko bol mpati manyeti yo totagete toare ise na ndo nyani lianya alikana umugaba no ito diganera aje buna nacha aiche nera ere ese chiwa sinya ichia koroi ekiagara patata pesa kali ere wazi otanese bintu tomanya chiwese chinga ichiachiete twatarire nyagitari tebwati no empanado amaje jitabu jibegire ale tai Mateo jumana Mateo kerogo ngeyo choteyo tayo choteyo chochimani tayo choteyo ande tariora agende bono igi aja onyore hakuna teyo hakuna ngakwa legene yo tuara kimunga chiwese chiga ichakora ina rega asiane buno mose ande ngoza ba toiwana ina bo igo mogaba na tara tire gocha Nairobi ara aligerie faidi ya manyesere ato ereseji una twade weke usi ato erese ke Swahili ato erete nege so kero montai unga ichi base ichi akordeki ina rega na ne karongo cha kana ranga mulema kayane bona onkuboli yodwate obole munechingu Kiara katiba ya Kenya ila atazenga nguvu iko kwa nani? Rudia tena nguvu iko kwa nani? Ine rotoko bwati. So unanko ruga na achire na kon family bono kene yosi nko bwati. Kene yosi ngo jigoterne sene tukobori. Yongo ya kobatenga yonarenge ese kenyoro monkole. Onarenge kenyoro kiaralia. Asinya gitali elia. Eyo tabwati gendoki. Tebuati Mariogo, tebuati Manyakari, tebuati Kerogo, Cho, Ase gogo kora, toda que kanisa elia Mombasa shakaola, ase chinya gitari. Toda que tenga to bote gitari ya Nyabonge shakaola. Toda nyagitari ya Nyabonge korwalia ba. Kiara bantu baminto, toda que tio mondo waje korwali wekere. Toda que tio mondo ogenda Nyamira. Ige agenda ya anero no ko make sure nga twabwati chibe sicheito nenya gitari ye yorwe. Ekorega ndoki. Ase igo inerega seto twacharero. Nande na kwanire na inu mwangaki kishireka kweli nyagitari teyo. Na nje na harolile. Ase igo bora niko kwana nimezungumza yale ambayo tumeona. Ase igo tingwana mange I think twapodile kisaisi ekyo. Mumranara mutaka kwati sisi nyagitari ndio sie serikali bono gakia so kwanja tuigure netwe nyagitari eyi twachandikire bono netwe community health promoters bono moisondo mongina gete na arangire bukurwe kanisa onyore iro mwana njira iga mate sabei omongino ya maene nyesa mukonyete ocha kuikio omongina gosoku muikitibo ama kenyoro ada kunyoro omongina goso bulidiri goso mwana orosirenda
Kaki tukonye maena aropi abangina gosena ki Kanya so kwatagaki kwachandike tinya kitari kiticha kurumagega chigurwa ya ito bado kone ya ito kwanda kubenye tundubali kati ya kaki tukonye so kwanja wacha tusau yaliyopita tugange yaliyoma na yajayo talibo Kenda jari yeto yokorukwa ngechini Dispensary yokorukwa Nyabonge Dispensary na manyile ga bari bakwana bamoja gukorera mangana lakini mu cyano to bwata nuri Nyaribari tutayitego twacandikire isafomo yamana sengi gwata ande bari batarakora ngira nakori irese TV no gukwana aka narari ngano muntu murore aiga bano twataka tokonyura ramna mwashiro mwashitebirima kamuranje motokonye siasa nke bula riri ono kurumuino ndo bato moye musio ko bunyachama igato tikete pi ndo na ro tati yedina tokonya ono tokonya okagera nga oyo roto kroke nana no mosimi we bunakire kero kenda obisiye bakale ko genda batokonya gosi ono monene tora ko kobori tu otokonye bwa sebiri malero dagetali otokonye dagetali igurwe oya era tapiri kirege onde birore kwa tubire kwa bikiachire na iga kwa na bate abedi safiki bana bako montaga na nyamira oya na material oya de kere asara sa igo na ro ko na ni mo chieta ni go tu achore tue bune interim committee gotenera nyagitari iguru kabe kubune secretary chairman yagabe kwa uyo lengo mu ward admin that time umujibu bweria uyo mindeli cha Nairobi getubune vice but in most cases yakarango teba the fact ninge na abaire ngo kolero ye because abamindo bale civil servants barengi chinga that time uyo mindole ngo mu ward admin Mr. Randa na jeta karusi kwa iga kaiwe ward ye ngao ya mama bono rende no ekinde interim ninge ndenete mune chairman because in most cases mendu ko enda torali ekerenyo ntu ajeto tokaroromo gwoto mo not admin but I'm talking of MOH we county takitari matimu agateba nare te clinic iga otemire sana koranga yagatari ye yaigwe naende of late abandomba acha korwe se county bajire about 3 years ntu alisibo yo mokorwa se location level the neta mangana elite na be county mba jaga iga bakapima maiga bakarigereria naende bakariga report but the latest almost me wana jetega iga I was not aware ekero na gere twesi naende nato kaange ekero bajete na ba bisakorwe county timaiti na ba barenge na banyagetali no mojibu absolute. They wanted to conduct a meeting here, but the people were not aware. The meeting is here, Kuba, and then I talk to them by Goreno and Muchibarigari. The Yagara Tomanyanki or correct. To a very dog that was Wangoiga, must be one Chiva Sanjia, what the 5 million. Chiva said, you went out of Konya, renovation near Koru, Yaramocho Mucho, Irige Tambe. No, any think Yarenga was a Bamasita again to get. Tell you. Chigota ni chiarenge go rabgata skia maje na bakonyora no ndo tambiro rusiri ya moibere echo nera abi ale kwa gachwa teraga juna bindo bikorwe nesti matakora digendo kiege erabe so goikera igo namande tegote abanga ngedili mwana siasa lakini I'm always perfect yani I'm always transparent aso kuona mangana na kote abakerikere ken kono ko yes na kipata bokoro Johnson Masomi Isaka kabisa ogo taiguru kwenye kitu abana inji barabuna baumyete kiagara na batete batebe kene ngabono abangina no ena bakonyora abana kwa mfano sei maiga na bakonyora umuntu akoigwe distance asa tambe ndobwa tomo ngino yo mokorukuri is one of my committee member mateso go bago suguma abantu baba ira asa tambe sana uko ganikora kuna bakora nyamira nekerenyo naende amatieri gakale tufa ne ndibage karale sana ikaribora bwari so distance yaro korere kene ngiringa aiga stole nyakitari ndete ya korete gendo kieke nia so ndota gete services ya so korere kene ache kuru kwenye kitari nyakitari yege kuru Nyabonge Dispensary naende
title deed yaye gere 1613 ebunere registered